Przez ostatnie lata, decydując się na coupé z gwiazdą na masce, mieliśmy do wyboru grającego we własnej lidze CLA, bazującą na klasie C E-klasę coupé oraz klasę C coupé, która, powiedzmy sobie szczerze, wyglądała średnio. Mercedes jednak zrobił stylistyczny krok naprzód i obecnie najmniejsze coupé wygląda dokładnie tak, jak tego chcecie. Auta do testu użyczył nam dealer Mercedes Auto Studio, znajdujący się w Łodzi przy ulicy Rokicińskiej 78. Dziękujemy! Styliści Mercedesa siedli przy stole kreślarskim, patrząc na nowego Mercedesa S-Coupé i po prostu go zmniejszyli. C-Coupé robi na żywo świetne wrażenie. Jedynie tył sprawia wrażenie, jakby był nieco zbyt grzeczny i wąski, jednak kiedy spojrzycie na zdjęcia wersji AMG, zrozumiecie skąd ta rezerwa. Tradycyjnie dla tego segmentu aut stylistyka była nieco ważniejsza od funkcjonalności. Efekty? Tylna kanapa jest. Po prostu jest. Da się tam jechać, mamy nawet przebicie do bagażnika, które służy jako podłokietnik, jednak nie każcie tam jechać swoim znajomym dłuższych tras. Pojemność bagażnika jest naprawdę przyzwoita, to około 400 litrów. Co jednak boli najbardziej? Sposób, w jaki go zamykamy. Jak sami widzicie, nie jest to najłatwiejsze, dodatkowo jeżeli akurat nie zamówiliście opcji elektrycznego zamykania klapy, będzie wam o tym przypominać surowa plastikowa zaślepka. A niby premium. Przednie fotele są natomiast fenomenalne. Wygoda zasługująca na najwyższe pochwały, trzymanie boczne takie, jakie być powinno. Nie opina nas, ale w zakrętach nie zsuniecie się niczym z babcinego fotela. Dodatkowo są one podgrzewane i wentylowane. Środkowa część deski rozdzielczej wykończona jest opcjonalnym drewnem, które robi świetne wrażenie zarówno wizualnie, jak i w dotyku. Wygląda nieporównywalnie lepiej od standardowego wykończenia fortepianową czernią. Nad wszystkim góruje natomiast tabletopodobny ekran systemu multimedialnego. Komputer pokładowy to znany z Mercedesów system Command, który po krótkim zapoznaniu staje się intuicyjny. Dokupiono tutaj także system Agility Select, dzięki któremu możemy indywidualnie dopasować charakter jazdy do naszego nastroju albo potrzeb. Kierownica z pakietu stylistycznego AMG to chyba najlepsza, jaką do tej pory miałem okazję trzymać w dłoniach. Gruba, idealnej wielkości, spłaszczona u dołu i obszyta skórą najwyższej jakości. Kręcenie nią to czysta przyjemność, tym bardziej, że obsługuje ona precyzyjny układ kierowniczy, który w całości daje odczucie tego, co dzieje się na drodze. Samą czułość układu, jak i jego charakterystykę możemy oczywiście zmieniać, do wyboru nastawienia od komfortowego do Sport Plus. I to ten ostatni spodobał wam się najbardziej. Zawieszenie nawet po ustawieniu w ten tryb jest miękkie, co pasuje do charakteru auta. Dla osób spodziewających się sportowych wrażeń czeka małe rozczarowanie. C200 to w żadnym wypadku auto o takim właśnie zacięciu. Co prawda wynik 7,7 sekundy do setki nie możemy uznać za zły, przecież to szybko, ale patrząc na to, jak auto wygląda, spodziewacie się czegoś więcej. Przyspieszenie jest dosyć spokojne i równomierne. Powiedzmy sobie szczerze, 184 konie generowane z 2-litrowego doładowanego silnika to za mało, więc jeżeli zdecydujecie się na nową C-klasę coupé, proszę, weźcie mocniejszą wersję silnikową. Mercedes napędzany jest na tylną oś, na którą moc przenoszona jest za pomocą 7-stopniowej automatycznej skrzyni biegów. Działa ona dobrze, zmiana biegu jest możliwa za pomocą łopatek za kierownicą i jest ona wtedy wręcz natychmiastowa. Jedynym mankamentem całego mechanizmu jest fakt, że przy dynamicznej jeździe skrzynia ma tendencję do niepotrzebnego przeciągania biegu. Kickdown także nie jest jego najmocniejszą stroną. Podsumowując, mamy tutaj świetnie wyglądające coupé z fantastycznym wnętrzem, które w dodatku powoduje uśmiech na twarzy za każdym razem, kiedy nim jedziemy. Czego mi brakowało? Tylko nieco więcej mocy, chociaż złośliwi stwierdzą, że się czepiam, przecież 7,7 sekundy do setki to nadal świetny wynik. Zaprezentowany egzemplarz przyjdzie nam zapłacić nieco ponad 225 tysięcy złotych, co za przyjemność z jazdy, jaką daje Mercedes, nie wydaje się być zdzierstwem. Jak wiadomo, w końcu place zabaw zmieniają swój wygląd tylko w zależności od wieku i zasobności portfela. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał. W wolnej chwili zajrzyj także na naszego Facebooka oraz stronę, natomiast potem pozostaje Ci tylko obejrzenie wszystkich naszych testów. Miłego seansu!